Бисмиллахь. ДагадогӀу суна. Вай лардеш дукъ дара. Цуьнан дахал цхьа 10 чаккхарма яра масала. Цхьа 10 чаккхарма яра масала, яхаллин дуй, саьнгалш даьхна вай, тӀамхоша. Мел а герга тӀебаьхкина бара мостагӀий. Шайн мел долу герзанца яккхий тоьпаший, ворданаший, гӀагӀ диллина ворданаший, шайга яра. ТӀаккха 120, 160 олуш долу хӀоънаший, яккхий тоьпаш нис, эцу саьнгалш хьан чу тухуш долу. Иштта лоьлхуш схьатухуш долу 20-25 метр деха хуьлуш долу муьршаш лелхаш долу нис эцу саьнгалш чу а эгаш. Шайга яра хьан чу етташ, вайна ма хаьара цара. Вай цу саьнгалш чохьа 35 стаг вара вахийтина, хӀора 35 стаг хийца а луш, и саьнгал лардора, цӀа-цӀа ах-ах дийнахь, цӀа-цӀа цхьана дийнахь дахлуш а хилар иза. Хьоле хьаьжжина, дийне хьаьжжина. Масала, де шийла мел хуьлу, довха мел хуьлу. Вуьшта-м диънарг Ӏадар, лодар, шийла яра. ТӀамлошкахь дара, алхьамдулиллахь, цу дийнахьа герза кеман тухун йоцург, шайга бохург санна, яккхий тоьпаш, тӀаккха хаза кӀант олург, чехка тухург, маса топ, иштта кхидӀа а. Чийлга чу тухург. И 35 тӀамхо, и 10 чаккхарма мел ю, даьккхина долчу эцу саьнгалан и лардеш бара. ХӀоранна шен-шен кечбина, эцу саьнгал чохьа меттиг а болуша, шен гонахьа барза, латта, кол, иштта кхидӀа йолу хӀума а нисайина. Дуьллучо шен гӀагӀ дуьллуш. Амма вуьшта вай тӀамхошкахь цкъа а хуьлуш яцара шайна тӀейоьхна я гӀагӀ, я барзакъ, я коьрта тиллина, я гӀем. И тайпа хӀумаш цкъа а хуьлуш бацара, паста куй бен, масала, вуьшта тӀейоьхна кетарий, цхьа йовха хӀумий бен. Иза керстанахегахь хилар, вайчаьргахь иза цкъа а хуьлуш яцара, я марзбелла а бацара цкъа а, цхьа гӀагӀий, барзакъий, гӀеммий, и хӀумаш лелая. Цкъа а дага а ца деана, валлаху аӀлам. Керстаг хьан тӀе волавелира цу дийнахьа, делкъа хан герга йиъначул тӀаьхьа иштта. Хилла далахь я хилла иштта эцу хенахь керстаг хьан тӀе волавелира, шайгахь мел долу и герза, шай-ша йолу дӀаьндарг, шай-ша болу хӀоа, шай-ша болу мурш, шай-ша йолу хӀума тӀетуха йолийра цара. Инзаре лакхде хьала а даьлла, хьан чу хьийжийра цара етташа беркемано а шегахь мел ерг. Уггар хьалха чу туха йолийра цара шайя 120 олуш йолу и хӀоънаш. Уьш чӀогӀа дукхахьолахь нийса а кхетар, нис эцу саьнгал чу. ТӀаккха ша иккхина лаза ца вича а, амма чӀогӀа тенка ваккхал цо. Ша оьккхучу хенахь цуьнах йолуш йолу гӀовгӀа юй, цо чӀогӀа тенка ваккхар, я цо дӀасатухуш долу латта, иза чӀогӀа дегаза хилар. И шурура кӀай йолу меттига, цара и хӀоънаш детташ, и герз хьан чу детташ, и муьрш хьан чу кхуьйсуш, лелхаш долу. И шурура кӀай охьадиллина долу латта, и шайги аьхкина цара, кӀарура Ӏаьржа яра, я кӀураххий, я латта хьала аьхкиний. Оццул чӀогӀа цхьа баттар даьккхира цара и латта. Уггара эцу хӀоънал чӀогӀа, уггар чӀогӀа и мурш бара и лелхачу хенахь, цо чӀогӀа новкъарло йора. И ша иккхина а ца болуша, цо чӀогӀа хьан лег чуьра этӀош, оццул чӀогӀа ницкъ бора тӀамхошна эцу муьршо къаьстина. Цу хенахь тӀаккха вежарий тӀаьхьа-хьалха дӀакхалха буьйлабелира. Амма вежарша дӀадоладаларций тасбихь даккхар, иза хьадисехь ма-хиллара, тасбихь даккхар, СубхьаналлахӀ, дукхахьолахь АллахӀу акбар олуш. Иза инзаре чӀогӀа деза дош ду вайна ма-хаъара. Тасбихь доккхучуьра вежарша саца а ца дора, мостагӀчун юьхь дӀахьуьйсуш йолчуьра саца а ца йора. Шайн бӀаьргаш а охьа ца таӀабора, мостагӀчуьнга дӀахьуьйжуш а. Шаьш дан дезарг хӀорам, хӀорам ша дан дезарг дадора, ша хила везачехь вавар хӀора, цхьаьллиг цхьаъ я кхеравелла охьатаьӀина, я цхьа кхоьруш я вегавелла дацара. Шеко яц, кхерам богӀу, кхерам ца богӀура аьлча, иза бакъ дац, хӀоранна богӀуш бара, амма хьо эццахьа бӀаьрнагӀа тухуш йолчу, эццахь жиммал йолчу хенахь хьо гӀарчӀ аьлла сецчул тӀаьхьа, кхидӀа Дала эццахь даг чуьра кхерам дӀа а боккхий, хьуна майралла ма яйлуш, ца кхоьруш цхьа а вац, цкъа а хилла а вац. ТӀаккха, амма кхерарха дӀа ца воьдуш верг а, гӀарчӀ аьлла соцуш берш а дукха бу. Царах уьш а бара. Ша кхера мел ло, тасбихь доккху, тасбихь мел доккху, кхерам дӀа а боьдий, АллахӀ Дала хьан дог токхдо майраллах, доьналлах, уггар хьалха ийманах. Цундела Делан дикане сатуьйсуш хуьлу хьо, кхалхахь суна ялсамане хир ю, толахь суна толам хир бу олий. Цундела хьо эшамехь цкъа а ца хиларх терра майра гӀарчӀ алий латта Дала доьналла хьуна. Шеко яц, когаш леха дуьххьара. Амма хьо цхьа жиммал ахь собар дой, тӀаккха Дала хьан когаш чу дӀадаьлла долу са схьа а доуьйтий, хьуна гӀарчӀ олий дӀахӀотта хьан ши ког чӀагӀбо. Цундела Дала ма-аллара: «Юсаббитуллаху аллазина аману». Ийман диллина болу нах гӀарчӀ аьлла когаш тӀехь латта, гӀарчӀ аьлла латта, ийман диллинаршна гӀо до ша. Дуьнен чохь а, эхарт дийнахь а. И герз хьан тӀетоха доладелча, Амиро элира: «Вежарий, тасбихь даккха, тасбихь даккха», – аьлла. Иза даиман кхечанхьа олуш дара, иза чӀогӀа хаза дирзина Ӏадат дара, хьадисера схьаэцна. Тасбихь даккха олуш, хьалхабевллачара. Вуьшта вежарша вовше алара иза. Цара ца аьлла, царна я дага ца диъча. Вежарий, ша боьхна бацара, я ша воьхна гойтуш вацара цхьа а. Шена уллера дӀакхелхича, хьенех дӀакхелхи, декъала хили Дала мукъалахь алара. Декъала хили хьенех Дала мукъалахь. Мохь тухуш. Я холчу хӀоьттина ца алара, Делан дикане сатуьйсуш алара-кх. Схьа чу кхетта, суна уллехь волчунан аьтто пхьарс баьккхира. Уллехь волчун суна схьа чу кхетта, аьрру пхьарс баьккхира, голан тӀе кхаччалц схьа. Иза ша тенка велира, шен пхьарс баьккхина, аьлча кхетам чуьра велира иза, хӀунда аьлча лазийча иштта хуьлуш ду иза. Кхетам чуьра волуш ду кхолахь, я и кхеттал хӀумано цу гӀовгӀано цецвоккхий, стаг хьекъал чуьра дӀаволу цхьана ханна. Цхьаволчун гӀовгӀа кхин дӀа а ца йолуш, иштта вехачу хенахь кхин дӀа вехаш волу, цхьаволчун дӀа а йолу иза, цигахь хилча леллачарна дика хуур ду иза. Амма цхьаверг масийтта минот яьлча метта вогӀуш хуьлу. Иза жима хан яьлча метта а веара. Аса цуьнан пхьарс ма баьккхина, сайн бугӀал чохь йолу тӀийриг, иза схьа а эцна, цуьнан цӀий кхидӀа дӀа ца эгӀийта, цуьнан корта санна дӀа а хьарчийна, аса и чӀогӀа дӀабихкира цуьнан пхьарс, цӀий кхидӀа дӀа ца эгӀийта, сацийта. И лазар цунна мелла а дай хилийта, маха а туьйхира аса цунна сайгара. Делахь а иза дукха хан ялале дӀакхелхира, АллахӀ Дала декъала войла иза а, иштта кхин берш а. Уггар хьалха дӀакхелхинарг цигахь иза тхан амиран наиб вара. Цу кепара наибан тӀера дӀабуьйлабелира вежарий дӀакхалха. Амира хабар дахьийтира, кхидӀа гӀо оьшуш тӀелетта аьлла мостагӀой. И гӀо кхин схьакхаьчна далале, ша верриге а дӀакхелхира шиъ воцург. Иштта дӀакхелхира цигахь амир а. Цигахь дийна висира цхьаъ. Цуьнца со а, тхойшиъ дийна висира цигахь. И вукхун цӀе Нади яра, Нади олура цунах. Цунах Нади шен цӀе яцара иза цуьнан, цуьнан дедех тера ву аьлла, тиллина яра и цунна. Вуьстина шен кхин цӀе яра. Цо инзаре чӀогӀа каде хьаьжна, цо хӀун дира хьуна аьлча, дагавогӀу суна иза, дагадогӀу суна цуьнан юьхь-сипат, дагадогӀу суна цуьнан куц-кеп, дагадогӀу суна иза баккъалла а бакъ ма ду иза, цхьа лахара балда иштта цхьа чу ийзош иштта хабар дийцара цо, цхьа бохуш, тӀаккха вела а къожий хуьлура иза даиман, къамел ша кӀезиг деш ша хилар. Даиманна къамел шен кӀезиг долуш хилар иза. Цо хӀун дира хьуна аьлча, цигахьа ша берриге а дӀакхелхира, наиб дӀакхелхира, амир дӀакхелхира, кхидӀа берш дӀакхелхира, 35 нах тхойшиъ бен ца висира. Цо цигахь хӀун дира хьуна аьлча, хӀокху тӀе воьдий, Хаза кӀант тухуш, догӀа тӀе воьдий, маса топ тухуш, догӀа тӀе воьдий, хӀокху кхуш, догӀа тӀе воьдий, йоккха топ тухуш, аьлчи, и чаккхарм мел ю эцу саьнгал чохьа, и дӀаса а лелаш, ша берриге бу моттуьйтуш, дуккха ду моттуьйтуш дуй, цхьана меттера ца етташ, меттигаш хийца а хуьйцуш туьйхира цо. Иза чӀогӀа доккха хӀилла ду мостагӀчун дуьхьал деш. Иза чӀогӀа доккха хӀилла ду мостагӀчун дуьхьал деш. Цо и шадолу хӀилла дадира. И шадолу герз тоха хаа хаьара цунна. Цкъа хӀокхахь йоккха топ, ткъа хӀокхахь маса топ, ткъа хӀокхахь кхиниг, хӀокхахь важа, иза шадерг тоха хаьара цунна, каде вара иза, иштта майра вара иза. ДӀаса и дара иза, хьацар кӀур а ваьлла. ТӀаккха цхьа инзаре садаӀина волуш санна а вара иза. Цу кепара доккха масал гайтира цо тӀаьхьалонна, шена уллехь верг ша верге дӀакхалхарх, я амир дӀакхалхарх, я наиб дӀакхалхарх, ша верге дӀакхалхарх, и саьнгал, и меттиг дӀа ца луш, и саьнгал ша мел ду, дӀаса ма идира иза, гӀо тӀекхаччалц. Оццул чӀогӀа масал йина хилча, кхин хӀун оьшу? Оццул чӀогӀа гӀарч аьлла дӀахӀоьттина хилча, мостагӀчун дуьхьал кхин хӀун оьшу? Хьуна мел хан ю хаа лаьий цунна? Мел хан хилла хаа лаьий хьуна цунна цу хенахь? 20 шо хан яра-кх цуьнан. И шадолу и хӀилла дечу хенахь, майралла, собар и шадолу гойтучу хенахь, тӀаккха мостагӀчунна охьа ца таьӀначу хенахь, шена хьалхаваьлларг дӀакхелхча а, шена гонахьа мел верг дӀакхелхча а, гӀух ца волуш, собар деш, тӀедогӀуш долу гӀо саццалц, меттиг дӀаелча, хьаяккхалуш яма яций, масала. И шадерриге а цигахь гӀарч аьлла, шена тӀе мел ирча сурт хӀоттарх кхера ца луш, и сецна волу хан, иза 20 шо яра цуьнан. Юха кхунна кхечу меттехь дӀа а кхелхира иза, АллахӀ Дала декъал войла иза кхиберш а. ГӀо тӀекхечира, гӀо тӀекхаьчча, царна и меттиг дӀа а елла, вай цигара дӀадахара аьлчи, тӀебаьхкина болчу гӀончошна, тӀамхошна, муджахӀидашна гӀо и меттиг дӀа а елла, цигара тхойшиъ дӀавахара. Кхидерг ала деза, гӀо тӀекхаьчча, ирча-м ца хийтира тхойшинненна. ТӀебогӀучу хенахь царна хьалхаваьллачо элира: «Тхо ду шуна, герз ма тохалаш», — аьлла. Надис элира: «Дика ду, тухур дац», — аьлла. Иштта доцца къамел деш вара и даиман. Дукха къамел ца дора цо, масала, «Дика ду, тухур дац». Вела-кх ша олург аьлла. Иза я цхьа са хаьдда, я цхьа кхеравелла, ва, ма дика дара шу схьадаьхкина, цхьа хӀинца дукха къамелаш ца до, масала, иштта дан дезаш дара цо цхьана агӀор. Шу хье хӀунда деллера? ХӀан-хӀа, и цхьа хӀума дацара. Дика ду, вела-кх иза. Схьакхаьчна доцца къамел до-кх цо. Иза бусалба стегегахь товш ду, ма-аллара: «خير الكلام ما دل وقل». Дика къамел иза доцца а аьлла, шен чулацаме дерг ду аьлла-кх. Дика къамел иза доцца а долуш, шен чулацаме дерг аьлла. Жима бен вацахь, цуьнгахь дан дара и сифат. Цу кепара: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا», аьлла долу аятан кӀел бохуш бара уьш. ИншааллахӀ, сатуьйсу-кх вай. Ийман диллина болчу нахах цхьа нах бу, шаьш АллахӀана йина йолу чӀагӀо, и кхочушъеш цхьаберш дӀа а кхелхина, цхьаберш хӀинца и чӀагӀонна тӀехь бу, и кхочушйийр йолуш. Амма шаьш АллахӀана йина йолу чӀагӀо хийцина а яц цара. Иштта бара-кх уьш. АллахӀана шаьш йина йолу чӀагӀо, цу тӀехь чекхбовлара уьш. Дала мукъалахь диснарш цу тӀехь кхидӀа чекхдовла нийят долуш ду-кх вай. ДагадогӀу суна иштта цигахь, эс сенгал чуьра хьала а иккхина вай цхьана вашас. ДагавогӀу суна иза. Хьала а иккхина, веда иштта тӀе а вахана, шортта а цхьа 30 гӀулч валахь иштта тӀе а вахана, цо шен хьан тӀейогӀуш йолу и гӀагӀ диллина церан йоккха гӀорда, шен цӀоьма дӀаяржийна а йолуш, эцунна цо шен ведда воьдушехь, юханехьа аьтту гола шен охьа а юьллуш, шен белш тӀе а йиллина, царна цу гӀагӀ диллина йолчу гӀордан тӀе тоьхна дагадогӀу суна. АллахӀ Дала декъал войла иза, цигахь дӀа а кхелхира иза. Аьлчи уьш Церан майралла йийца я дешнаш, я йоза тоьур дац, и ган деза и хӀума. Церан майралла, церан доьналла, и ган деза и хӀума, ша гича бен кхетар воцуш хӀума ду иза. И вай атта олу иза, иштта дара иза олу, дӀадела иза. Дешнашца тоьу, и ган дезаш ду и хӀума. ХӀинца ас мел атта элира иза. Ведда саьнгал чуьра хьала а иккхина, дика тӀе а ведда, шен аьтту гола охьа а йиллина, гирше и дӀа тӀетоьхна, цуьнан и тхов бахийтира цо. Иштта ду иза. Мел масийтта дашаца аьлла вели со. Амма цо иза мел дира хьайна гича, мел гира хьайна гича, чӀогӀа хазахетар долуш, самукъа а дер долуш, цец а вер волуш хӀума ду-кх иза. Юха хьуна цкъа а диц а лур доцуш, ша Дала хьуна диц ца дахь, цуьнан майраллехье, доьналлехье. Шеко яц, и тайпа хӀумаш дина вайн дуккха а бу къонахой. Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин, цхьаъ хила Ӏаш вац. ДагабоагӀа суна уьш. СадоӀучу хенахь, я цхьа хӀума кхоллачу хенахь, я вуьшта бистхуьлуш, шелонехь а, хийла, масала, гӀаролехь лаьтташ ала ма алара: «АллахӀ ву-кх цу лакха тӀера вайна тӀехьоьжуш. АллахӀана гуш ду-кх вай. АллахӀан Делан дуьхьа ма ду вай, дацахьара, хӀара шело, хӀара мацалла хир ма яцара, мостагӀчуьнга дуьхьал хьоьжуш ду-кх вай». ТӀаккха юха-юха калдахара хьадисаш, масала, гӀаролехь Ӏийна болу ши бӀаьрг цкъа а жоьжахати чу гӀур ма бац. ГӀаролехь лаьттина болу ши ког ченал буьзна болу цкъа а жоьжахати гӀур ма бац, аьлла. Нийяташ даиман калдахара. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, бусалба пачхьалкх кхуллур ю вай. Дала мукъалахь, шарӀ дӀахӀоттор ду вай. Дала мукъалахь, чу веана волу керста мостагӀа араваккхар ву вай. Дала мукъалахь, АллахӀ цхьаъ вар дӀахӀоттор ду вай. ШарӀ хуьлуьйтур ду вай. ХӀунда аьлча дукха инзаре, дукха вайна тӀом балале шарӀ кхелаш яра-кх вай. И шарӀ кхелаш ларъеш хилла болу, тӀаккха къедоша дина долу хьукмаш кхочушдеш хилла болу гӀончой я кхелин хехой. Уьш бара инзаре дукха, суна дага а богӀу уьш. ТӀамехь а аьлчи, маршо йолчу хенахь, тӀом боцчу хенахь шарӀ лардира цара, тӀом бола ма-беллина, юха шарӀ лардира цара. Шайн ницкъ ма-ббу, шайн синош дӀа а луш, шайн догӀмаш дӀа а луш. АллахӀ Дала декъал бойла уьш, цу кепара маршонехь тӀом боцучу хенахь шарӀ лардеш бара уьш, тӀом дӀаболабелча а, баккъаш а ца тухуш, цара лардира шарӀ шайн ницкъ ма-ббу. Цу кепара бусалба стагана тӀехь дерг хӀун ду аьлла цара вайна гайтира, ша муьлххачу хенахь а, тӀом болуш, боцуш, массо а хенахь бусалба стаг лардан дезаш дерг шарӀ хилар, шарӀ хилар, шарӀ хилар, шарӀ хилар гайтира цара вайна. АллахӀан дош лардан дезаш хилар бусалба стаг муьлххачу хенахь, муьлххачу меттехь, муьлххачу хьолехь. Валлаху аӀлам.